сүрэхтэн иэйиллэн тиллэр, ийэ диэн тыл хайдахтаах курдук кэрэтик, сымнаҕастык иһиллэр. Ама ким санаабатый, ииппит, харайбыт, ийэтин истиҥ тапталын көтөҕөн, биэбэйдээн, күндү күнү көрдөрбүтүн уйгу, дьолго олордубутун. Оҕом эн эрэ киһи буол диэн этэрин, эрэйдэнэрин иһин ийэ ордук таптанар, ытыгыланар. Бүгүн биһиги элгээбит ытык туонатыгар Саха Республикатын култууратын туйгуна, Толоон, Элгээйи нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Анастасия Павловна Михайлова төрөппүт күн күбэй ийэтэ, биэс оҕолоох ытыктабыллаах ийэ, Сунтаар улууһун Кутана нэһилиэгин олохтооҕо Михайлова Прасковья Афанасьевна олоҕун кэпсиир Ийэҕэ махтал ахтыы кинигэтин сүрэхтэниитигэр муһуннубут. Бэйэлэрин кэмнэригэр истиҥ иһирэх тылларынан ахтыллыбатах ийэлэрбитигэр бу орто дойдуга төрөппүт, күн сырдыгын көрдөрбүт, төрөппүт күндү оҕолоро оччугуй да буоллар итии тапталынан угуттаммыт истиҥ тылларынан илгийбит үтүөкэн тыллары хомуйа тутан күн күбэй ийэ туһунан кинигэ таһаардылар. Кинигэ ис тутулун кэпсииргэ тылы биэрэбит Уйбаан Уулураатынан олохтоох библиотека сүрүн библиотекарыгар Татьяна Афанасьевна Семеноваҕа. Саҥа кинигэ сүрэхтэниитин үтүө-мааны түһүлгэтигэр мустубут ытык-мааны дьоннорбутугар, ыалдьыттарга бүгүҥҥү үтүө күн күлүмүнэн, саҥа күн сыламынан үгүрү-сүгүрү буолуохтун. Түүлбэр тыыннаах кэриэтэ ийэм киирэн кэлбитэ. Кууһан ылан аһыммыттыы сүүспүттэн сыллаабыта. Бар дьон ортотугар ахтылҕаммын хайдах кини билбитэй? Аймалҕаммын суурайан уоскулаҥы ууммутай? Аттыбар суоҕуҥ да иһин ийэм аанньал кэриэтэ бүгүн тиийэн кэлбитэ мин дууһабын дьолунан толорбута. Дьэ, чахчы даҕаны, ис сүрэхтэн иэйэн, ийэ диэн тылы эттэхпинэ, эттэхпитинэ хайдахтаах курдук кэрэтик, минньигэстик иһиллэрий. Бу бэйэлэрин кэмнэригэр чахчы даҕаны сылаастык, истиҥник ахтыллыбатах, мутугунан быраҕар муҥур үйэлэригэр бэйэлэрин сатабылларынан туох кыахтаахтарынан оҕолорун иитэн, үлэһит гынан, үлэ ыараханын, олох кыһалҕатын барытын билбит ийэлэрбитин биһиги чахчы даҕаны үйэтитиэх тустаахпыт. Ол курдук биһиги бу орто дойдуга төрөөн, киһи буолбут иэспитин саатар оннук толуйар иэстээхпит. Ол курдук бүгүн ийэ үрдүк аатыгар сүгүрүйэн, Ийэҕэ аналлаах дьоһуннаах кинигэ тахсан, бүгүн сүрэхтэнэр дьоро күнэ үүннэ. Ол курдук элбэх оҕолоох ийэ Сунтаар улууһун Кутана нэһилиэгин олохтооҕо Прасковья Афанасьевна Михайлова кини сырдык кэриэһин толорон, кини төрөппүт кыыһа Саха Республикатын культуратын туйгуна, Элгээйи Толоон нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, сыана ветерана Анастасия Павловна Михайлова уонна кини төрөппүт кыыһа Кыыдаана Владиславовна Савинова бу күн күбэй ийэлэрин, ахтар-саныыр эбэлэрин туһунан бу тыһыынчаннан киниэхэ майгынныыр дьоннор бэйэлэрин кэмнэригэр чахчы даҕаны олохторун сыаналаммакка, кинилэр олорбут олохторун суола-ииһэ умнуллан хаалбыт дьоннорбутугар бытыыннаах дьоннор кэриэстэбил, ону ааһан махталынан ахтарбытыгар олук уурар бу дьоһуннаах кинигэ күн бүгүн тахсан дьэ Элгээбит нэһилиэгэр сүрэхтэнээри турар. Ол курдук кыратык, кылгастык кэпсиир эбит буоллахха, бу ийэҕэ анаммыт кинигэ Ийэҕэ махтал диэн иһирэх ааттаах, истиҥ тыллардаах, сылаас тыыннаах, чахчы даҕаны бу санааҕа, санааҕа саһыарбыт, сүрэххэ сөҥмүт таптал, сүгүрүйүү, ийэҕэ махтал тылларынан толору ахтыылартан хомуллубут кинигэ хас биирдии ааҕааччыга бу Прасковья Афанасьевна кини урууларыгар, аймахтарыгар эрэ буолбакка, бу нэһилиэкпит, улууспут ааҕааччыларыгар сүрдээх интэриэһинэй уонна дириҥ ис хоһоонноох, билиҥҥи ыччаты элбэххэ үөрэтэр дириҥ соруктаах кинигэ буолан таҕыста. Кинигэ чахчы даҕаны төһө даҕаны кини 62 страницалааҕын иһин бу кинигэни киһи ылан арыйан аахтаҕына бу түннүгүнэн көтөр чыычаах курдук кылгас олохпутугар биһиги хас биирдии киһи дьылҕатыгар арааска даҕаны арааһы даҕаны биһиги көрсөр эбиппит. Ол курдук Прасковья Афанасьевна бу биэс оҕону төрөтөн бэйэтэ ыарыһах ийэ соҕотох олоҕор дьылҕатыгар улахан кыһалҕаны, ыарахан олоҕу билбит ийэ туһунан эһиги бу кинигэттэн билиэххит. Ол гынан баран үөрүүлээҕэ бу Прасковья Афанасьевна төрөппүт оҕолоро, кини кэнчээри ыччаттара уонна кэлэр кэнчээри ыччаттара чахчы даҕаны инникилээх, кэскиллээх буолан бу оҕолорун, урууларын үбүлээһининэн уонна кинилэр баҕаларынан бу сүрдээх үчүгэй кинигэ таҥыллан таҕыста. Ити барыта бу Анастасия Павловна бэйэтин иһигэр иҥэринэ сылдьыбыт ийэтигэр хаһан даҕаны күнүстэри-түүннэри сүппэт таптала, махтала бу барыта кинигэ буолан түмүллэн күн бүгүн бар дьоҥҥо сүрэхтэнэ олороруттан өссө төгүл Анастасия Павловнаҕа биһиги махтал тылларын уонна ытыс таһыныытын аныаххайын. Ити курдук бу 62 страницалаах кинигэ Дьокуускай куоракка Офсет кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн сүрдээх элбэх бу дьиэҕэ ууруллан күндүтүк көрө сылдьар хаарскаларынан киирэн, туолан кинигэни байытан биэрдилэр. Кинигэ барыта үс түһүмэхтэн турар. Бастакы түһүмэххэ ийэбит барахсан Прасковья Афанасьевна Михайлова туһунан ахтыыга бу кини төрөппүт биэс оҕотун истиҥ иһирэх ахтыылара киирдилэр. Иккис түһүмэххэ аҕабыт Александров Павел Ефремович диэн уонна үһүс түһүмэх аймахтар, ону тэҥэ кинигэ аан тыллаах, түмүктээх уонна сыһыарыылаах. Дьэ курдук бу кинигэни арыйбыт эрэ киһи чахчы даҕаны ийэ барахсан кини бу олоҕун тиһэх күннэригэр дылы оҕолорун туһугар кыһаллан мүһэллэ кини бэйэтин кыһалҕалаах олоҕун хаһан даҕаны оҕолоругар көрдөрбөккө, бу улаханнык хараҕын уутунан сууммакка оҕолорум туһугар диэн олорбут ийэ барахсан кини көччөх гынан көтүппүт оҕолоро күн бүгүн бу ийэлэрин ахтан санаан уонна истиҥ иһирэх ахтыыларыгар сылаас тыллары суруйбуттара бу кинигэ буолан тахсыбыта сүрдээх барыбытыгар холобур эрэ буолар. Аламай маҥан күннээх аан ийэ дойдуга айыллыахпыттан ыла айыы киһитэ ийэ. Ийэбин ахтабын күнүстэри-түүннэри ол ахтылҕаммын иэйиибин кинигэ оҥорон таһааран бу бар дьоммор, ааҕааччыларбар эһиэхэ сүрэхтиибин диэн туран Анастасия Павловна инник тыллары этэр уонна дьэ кини күн бүгүн бу кинигэ туһунан бэйэтин суруйуутун кэпсиэҕэ. Ол иннинэ биһиги бу кинигэҕэ сүрдээх элбэх кинигэ тахсыыта үрдээх үлэлээх ол курдук кинигэни редактордаатылар. Биһиги Элгээбит орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала Людмила Николаевна Павлова уонна Туойдаах алаас сотруднига Марфа Иннокентьевна Иванова дьэ кинилэри сыанаҕа ыҥырыаҕыҥ. Баһаалыста. Людмила Николаевна уонна Марфа Иннокентьевна. Бу кинигэҕэ үлэлэспиккит туһунан баһаалыста кылгастык аҕааччыларга билиһиннэрэргитигэр. Дьэ, биир кутанаттан төрүттээхпит. Онон эдьиийим курдук аныыр Анастасия Павловна биирдэ көрсө түһэн, ийэм туһунан кинигэ таһаарыахпын баҕарабын, ону баһаалыста саха тылын учуутала буоларгынан тылын-өһүн көрөн, көмөлөһөн биэриэҥ дуо диэбитигэр дьэ үөрүүнэн ылынаммын ол кинигэни дьэ ити тылын-өһүн көннөрөн бу кинигэ күн сирин көрбүтэ миэхэ эмиэ холобур бэйэм эмиэ туохха эрэ көмөлөспүт курдук наһаа үөрэбин. Онон Анастасия Павловна бу кинигэтэ, кинигэлэрэ, дьиэ кэргэн кинигэлэрэ ити билигин эппиттэрин курдук үрдээх, отой киһи биир тыынынан эрэ ааҕар, киһи уйан киһи ытыы олорон ааҕар курдук үрдээх үчүгэй баҕайы дьиҥ хахалыы тылынан куруллубут, ис дууһаттан куруллубут кинигэ буолар. Онон хайаан даҕаны бу кинигэни ааҕыҥ диэн этэбин. Анастасия Павловна дьэ ыһыалын-хоругун туруорунан бу аймахтарын, оҕолорун көмөлөрүнэн ийэтин кэриэстээн маннык курдук үчүгэй кинигэни таһаарбыта наһаа улахан сир үрдүгэр дьол буолар. Мин буоллаҕына оттон ол ити баарын эппитим курдук бу кинигэҕэ кыттыһан тылын-өһүн наһаа даҕаны то элбэҕи буолбатах үчүгэйдик бээллэрэ сахалыы ис дууһаларыттан куруйбуттар этэ. Онон барыта үтүө дьоннор үтүө тыллара барыта бэйэтэ бэйэтигэр тиһиллэн тахсан бара турбута. Онон Анастасия Павловнаны өссө төгүл бу биир дойдулаахпын уонна той чугас аймаҕым курдук саныыр киһибин бу маннык кинигэ тахсыбытыгар итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин тахсыбытынан. Анастасия Павловна Михайловна Түмэлгэ үлэлии олордохпуна кэлэн кинигэ суруйан эрэбин диэн кэпсээбитэ уонна бу кинигэбин аахтардым эрээри эбии ахтыылар киирдилэр ону көрүөҥ дуо диэн көрдөспүтүгэр быһа гыммакка ата кинигэни кытары үлэлэспэтэҕим да лаппа ырааппыт этэ ону чэ хэп диэммин ылсыбытым ону аахтаҕым аайы бу били сууккай баата куруллубут туох да уочарка ахтыы иһин буолбакка хадда эрэ уус-уран айымньы курдук ылынаммын аахпытым олус интэриэһинэйдик куруллубуттар хас биирдии ахтыы эбит Уонна бу кинигэни уопсайынан наһаа үчүгэй таҥмыттар диэн баарын бэлиэтэн ааспыттар курдук мин эмиэ маҥнай инньэ дии санаабытым таҥыллыыта киһи ааҕарыгар олус маннык туох тиийимтиэ киһиэхэ тута өйдүүгүн хантан хаҕаланарый тугунан бүтэрий кимнээх ахтыыларыманан киирбиттэрий диэн эрдэттэн оннук таҥыллан сылдьар буолан ааҕарга да судургу этэ. Уонна бу кинигэ тахсыбытын бу сүрэхтэнэр дьоро күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна бу ОСН-нан аҕам хаастаах аймахтарын ахтыылара кэнчээри ыччаттарыгар бэйэтэ туһунан бэлэх буоларын бэлиэтээн туран, оттон бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна кыракый бэйэм эмиэ бэлэхтээх кэлбитин ыытабын. Ийэ диэн хас биирдии киһиэхэ күндү тыл. Ийэ олоҕу бэлэхтээбит аанньал, сиргэ түспүт таҥара. Бүгүҥҥү ийэҕэ махтал. Истиҥ иһирэх кинигэ сүрэхтэниитинэн эҕэрдэлииллэр Дьүһүйүү фольклорнай ансамбль Ийэҕэ махтал тойук. Саха Республикатын култууратын туйгуна Евдокия Захарова салайааччылаах Дьүһүйүү фольклорнай ансамбль. Прасковья Афанасьевна Михайлова биэс оҕону төрөтөн күн сирин көрдөрбүтэ. Улахан кыыһа Михайлова Анастасия Павловна Кутана нэһилиэгэр 1949 сыллаахха төрөөбүтэ. Бастаан Дьокуускайдааҕы культпросвет училище хоровой салаатын, онтон Хабаровскайдааҕы култуура институтун методист клубной работы диэн үрдүк үөрэҕи бүтэрэн идэтинэн толоон, Элгээтээҕи култуура дьиэтигэр бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар дылы үлэлээбитэ. Түөрт оҕо, аҕыс сиэн тапталлаах ийэтэ, эбэтэ. Ийэ ахтылҕана хаһан даҕаны уостубат. Иккис оҕо Никита Павлович Михайлов. 1905 сыл төрүөх. Ленин орденнаах Элгээйи сопхуоска өр сыл үлэлээн пенсияҕа тахсыбыта. Түөрт оҕо, биэс сиэн, тапталлаах аҕата, эһэтэ. Үһүс оҕо Михайлов Нестор Павлович 1992 сыл төрүөх, Ленин орденнаах Эркээйи сопхуоска өр сыл үлэлээн пенсияҕа тахсыбыта, үс оҕо, алта сиэн тапталлаах аҕата, эһэтэ. Төрдүс оҕо Андреева Надежда Павловна 1954 сыл төрүөх, Ленин орденнаах МКС совхозка өр сыл үлэлээн пенсияҕа тахсыбыта, түөрт оҕо, тоҕус сиэн тапталлаах ийэтэ, эбэтэ. Бэһис оҕо Михайлов Юрий Павлович 1956 сыл төрүөх. Өр сыл ис дьыала министиэристибэтигэр үлэлээн пенсияҕа тахсыбыта, үс оҕо, уон сиэн, түөрт хос сиэн тапталлаах аҕата, эһэтэ. Аҕалара Александров Павел Ефремович иккис кэргэниттэн Дарияттан икки кыыс оҕолоох. Афанасьева Мария Павловна 1963 сыл төрүөх. 1987 сыллаахха Дьокуускайдааҕы музыкальнай училище норуот ырыата салаатын бүтэрбитэ. 1990 сылтан Кутана орто оскуолатыгар фольклор куруһуогун салайааччыта, биэс оҕо, сэттэ сиэн тапталлаах ийэтэ, эйэҕэс эбэтэ. Баишева Рея Павловна 1966 сыл төрүөх культпросвет училище үҥкүү салаатын бүтэрбитэ. Икки оҕолоох, түөрт сиэн тапталлаах ийэтэ, эбэтэ. Күн күбэй ийэтин иһирэхтик ахтан-санаан ыларыгар сыанаҕа ыҥырыаҕыҥ Анастасия Павловна Михайлованы баһаалыста. Истиҥ, сылаас тыллаах ахтыылар сыллары төннөрөллөр. Үтүө мааны дьүөгэлэрим, тон билэр дьоннорум, дьэ манна кэлэҥҥэ тиһиги мин кинигэбин үрэхтэн кэлбиккитэ аһара махтал буоллун. Оттон дьэ иитиэхтээн ханаабыт ханаабын толороммун хас да сыл оттон мунньуһа дьибитим ийэм туһунан уонна дьэ туох бар ханаабын чочуйа туохтан мунньаммын баҕалаах баҕанаҕа ыттар диэн буоллаҕа дии. Ол уһун хайдах даҕаны бу былырын ийэ сыла буолбута дии. Ол уһун ийэ сылыгар ийэм туһунан таһаардахпына табыллар диэн кыыһым Кыталыына диэн ким Капиталина Ивановна билэр үөрэппит кыыһа. Ол библиотекарь Мирнэйгэ. Онон дьэ маны туохха интернеккэ, туохха компьютерга талаҥҥын танаҥҥын ото көмөлөс диэтим. Онтон уонна күччүй кыһым эмиэ ол ол бириэмэҕэ иккиэн бириэмэннэй хат сылдьаннар хат хата били мин дьолбор диэбит курдук онон кинилэргэ хорудахтааммын приказание буолла приказ номер первый диэн онон отой оҥороҕут хайыыбыт отой таһаардахпытына табыллар аҕыһыным чугаһаата дии доҕоттор инни диэммин ити дьэ көрдөһөн ааттаһан кыргыттарым олох ити туохтаабыттара таһаарбыттара диэт аһары үөрүүлээх ханы-ханы үөрэбин уонна мин ийэбэр иэспин толордум диэн. Чэ манна хаскылайсы бу бытааны көрдө бу биһиги төрдүөн турабы дьууруйда хаама күчүйбүт орто уол уонна ол мин Никита. Никита Ровнатан били аҕатыгар марынны батта били ааппаллаҕа диэн. Онтон бээтэн хаҥырыаҕа нэрияҕа даҕаны кыратыкта буоллар. Онон отон мин ийэм барахсан Күүкэй күөлүн кытыытыгар төрөөбүт Маарга диэн этэллэр. Ол буну үс сааһыгар ото тулаайах тур тулаайах хаалбыт буоллаҕа дии. Аны бу бэһиэн де ол турабыт дии бу бэһиэн мунньустаммыт бу биэс оҕо ханнары түгэҥи түбэһэммит ити хайын түбэһэммит ити хааскар түспүппүт. Ону төһө даҕаны ити балтыбын маны ыалга ииттэрэ биэрбитэ ийэм Ийэм котокоол атын дьахтарга барда аҕаҕа отонон бу кыыспын хамначчы гыныахтара диэн онну күрэппитэ. Ону ол да кыннар бу кыыһы кытарыаттан мин аһара алтыһабын күн бүгүҥҥэ дылы. Ол балтым Надя Котоку ото иккиэн биир мостунан хаамар курдук доҕотторбут табаарыһым подругам курдукча бу турабыт дьэ ол били ол Ийэм уонна иистэнньэҥ, ону бу барыларын бу Матроскай бүтүннүү кини бэйэтэ тикпит буоллаҕа дии. Ыарыһах буолан онно бэйэтэ бэйэтэ оннук иистэннэҕинэ биирдэ табыллар таҥыннарар буолла оҕолорун. Онон Отон ийэм котоку туох да диэбитиннигэр үрдээх туох туох хорсун санаалаах дьахтар дии саныыбын. Уонна кидьиитэтэллэрин курдук били аһары тыыһа оҥоһуйдьубакка, оннук маннык дьэ оннук маннык диэбэккэ, отон биллэн турар хоргутуу баар буоллаҕа дии аҕабар. Аҕам ол биэс оҕолоох чүөчэни ыарыһаҕа бырахпытын кэннэ туох үчүгэйдиэҕэй ол аҕабын. Окономан биһиги аҕабытын аһары куһаҕан киһи диэбэтэхпит, диэбэппит даҕаны уонна аҕабыт туох даҕаны сытарын турарбат көнө баҕайы киһи этэ. Уонна оттон кини ийэбит өлбүтүн кэннэ хайыахпытый биллэн турар кини дьиэтин аанын аһан тураммыт отой көмөлөһүннэрбиппит. Орто уолуга дьиэлээбитэ. Улахан уолу уоллаана Никитэни эмиэ оттон бээтинэ кытыарыһытынарбыта. Уонна оттон эппитэ миигин Дьэ Наста, эһиги бу оҕолортон биэс оҕоттон эһиги эрэ кэргэни суох сылдьаҕыт. Онон кэлэҥҥин манна уолгун көр-иһит диэбитигэр мин түргэн үрдүк хомунах хоммун толоон диэки тоҥхойобутум. Онон кэлэммин ол миитэн биир эрэ сыл балыс буоллаҕа дии. Ону киһи күлүөх курдук биир киһи кэтэр, эн тоҕо кэллиҥ манна диэбитигэр, отой дьэ бырааппын көрө-истэ кэллим. Ону ол эн быраатыҥ эн тылгын истэр да ол диэбитэ аны. Чэ билбэтим хайдах буолар отон көрөн иһиллиэ буоллаҕай диэбит. Ону отон биллэн турар ийэм аҕам тылын эмиэ быһа гымматахпар эмиэ бэйэм махтанабын. Ол аата быраатым эмиэ ыал буолан, түөрт оҕолонон, иэннэрдээх буолан, мин онтон аһара үөрэбин уонна оттон эһиэхэ кэпсиирим буолла, кутанааты идэхпинэ түөспүн өрө мөтөтөн сылдьабын маннык. Просто маннык сылдьабын маннык. Ону хайа дороба хайа Никита диэтэхтэринэ, Никитаттан сүүйэр баардыы сылдьар, түөрт оҕолоох, бары үөрэхтээхтэр, оҕолордоохтор, ыаллар иҥин диэтэхпинэ, аһара ол дьоннор үөрэллэр, маладьыас эбит дии, туоххун бырааккын эмиэ туохтаабыккын диэн, көмөлөспүккүн туохтаабыккын диэн киһитини хайгыыллар миигин анан. Уонна бэйэм эмиэ үөрэ саныыбын, биллэн турар. Хаамай киһи туга чугас киһиэхэ үчүгэйдик көмөнү оҥорор буоллаххына били ханнык даҕаны уордьаннааҕар мэдээллээҕэр өссө үчүгэй буолар эбит дии саныыбын. Ханыы-ханыыбын оттон онтубуттан бэйэм манньыйабын диэххин сөп да. Онтон дьэ били хаха киһи буоларын быһыытынан ол Никита оо дьэ эдьиэй барахсан оннук үчүгэйгин маннык үчүгэйгин диэн хаһан да хайҕаабат ону көрүстэхпит аайы билэн турар мөккүһэбит оннуккун эн манныккын оннуккун этим араас тыллар бары бааллар буоллаҕа кини эһэби даҕатыттан хайдах киһитин мин кинини утарымы хаҥарабын даҕаны хайгыыбын даҕаны хайда баҕарарыттан бэйэ киһитэ буоллаҕа ини онон билигин куоракка олорор кыыһынаан били манна быраастыыр кыыс баар этэ кэлэһэддьибитэ батта ол кыыһын кытта олорор Онон отон дьэ уонна доҕоттор отон дьэ туох диэн кэпсиэхпиний ийэм котоку маннык саныыбын. Оо дьэ санаатахпына бэҕэһээ санаатым бу биирдэ маннык диэн санаатым. Арай оҕонньорбунаан хайдах табыллыбатах баайы күн дьыллар хонуктар кэллилэринэн арай маннык ийэм хаҥата иһилиннэ. Чэ урукку хаҥарбыт хаҥата хайдары ханаан кэллим. Этэр диэн мин олоҕум диир. Оҕолорунан эрэ туолбун диэн бүтүннүү оҕолор эрэ маннык кэккэлэһэ дьылларын ханар эбиппин диэн ыра санаалаах эппин. Оттон эрим туһунан биир да санааһа буолар эбит инньэ диэн. Эрим туһунан диэбитигэр дьэ билигин эмиэ санаатым онно о аны билигин мин эмиэ эрбиннээн хайдар буолсуһум быһыылаах диэн просто той санаатым даҕаны дьэ били турукка киирэн баран бэйэбэр тардан ыллым да тардан уонна өтөмүдэ дьэ хайдах атанарынан хайдах буоларынан оттон дьэ өйөһөн өйдөһөн олорбокко диэн били ыра санаабын отой төбөбөр уктум даҕаны отой оннук олорор буоллахпыт дии Онон киһи биллэн турар, оҕо эрдэҕиттэн оҕолор иһиэннэрбитигэр да этиһэ наада. Туох диэн киһи ыра санаалаах буолуохтаах. Мин бачча оҕолону, даже оҕолону, мин оҕолонорбун кыттаһан эрэппин да. О дьэ мин биир оҕолонуһубун диэн. Өссө биир дьигэрбин санаабаппыт, оҕобун эрэ саныыбын. Биир оҕолонуһубун. Э, пахай, аны биир оҕолону хуох буолан хаалын, иэдээн эбит дии. Тэбэйэ, аны икки оҕолонуһубун. Пахай, аны икки оҕолону, аны биир хуох буолан хаалын, Ээ чаатаммат эбит. Үс ыйына оҕолонно. Онно онно киптивады онтон үс түөт оҕолонно хатабыллыга оччоҕо эрэ били киһи киһи курдук муссугун быһылаани диэн ыраһаныл ханыл. Ордук оһоонно били ити айылҕаҕа сылдьан киһи ыра санаалаах буолуохтаах эбит. Ону барытын толорор эбитэ бу үөһээҥҥилэр хайдах истэр курдуктар быһыылаах. Уонна миигин куруук ийэм арыҥаччылыы, арыаллыы сылдьар курдук Онон ити билиҥҥи холобурун да тугу эрэ маннык сүбэлии амалыы сылдьар курдук. Ол төһө даҕаны эрдэ хаамай киһи туоҕа диэн отон хомойорум диэн били дьэ били оскуоланы бүтэрдим уонна дьэ хаамар улаатарбар били ыал буоларбар оҕолорбор иһин уоҕа дьэ ой дьэ доҕоттор хаамай ыарахан онно баар эбитэ доҕоттор ото оскуоланы бүтэрэр иһин буоллаҕын дьэ хайда эмэ гынан оннук маны оттон дьэ били ыал буолан олороруҥ төрүүрүҥ ууһууруҥ онтум ыарахаттара элбэх эбит онно оо ийэм баара буотта буоллар диэн Ону хата миэхэ дьолбор үчүгэй баҕайы үчүгэйкээн баҕайы хотуннаах этим Евдокия билиэҕит уарап Володя мин эрим ийэтэ котоку дьөһүбэтэ мата сүрдээх отойолох дьоһуннаах баҕайы эбээтэ уонна маннык кынаҕан итинник кынаҕан итаанай толорон иһэбин ону тапталлаах киниитэ буолар этим миигин да онон бу котокулар ийэм котоку туохтара поколениелара эрэй кыһалҕа бөҕөнү оҥорбут олорбуттар диэммин ити хуруйа сылдьаммын дьаһанаатым доҕоттор бастаан уонна 25 сыллаахха төрөөбүттэр ийэлээх аҕам гражданскай сэрии аймалҕана кыһыл үрүҥ сэриитэ бандьыыттар игин оннук маннык ой дьэ онтон дьэ холгостааһын аҕаланар онтон сэрии хааланар ону этэр этэ ийэм мин бу сүүрбэ сыллаахха төрөөбүтүм өссө дьоллоохпун көрүҥ эрэ санаан көрүҥ норуобуну саамай туттар-хаптар кыанар киһи буоламмын тыыннаах хаалбытым диир этэ ол мин ийэм ону онтон били уончалаах били алта 12-лээх кыайан туохтаабаккалар аһаабакка аччыктаан өлбүттэрэ инньэ диэн этэр этэ Онтон ийэм аҕам уонна туох да ыйааһына кыра баҕайы буолан армияҕа барбатах. Ол биэһэн биэс биэһэн иккирэ киирэһэ. Ону бардаҕына ол эн ыйааһының тиийбэт дистропик диэн тиийбэт диэннэр төттөрү ыытан испиттэр. Онно хата ол эһиигэ барбакка оттон биһиги бар буоллахпыт дии. Эриигэ төһөлөөх киһи баран үлэхтээбитэ буолуой. Чэ итинник уонна оттон оҕолорбутугар оттон туох диэн өссө биир этиэхпин баарабын. Бу ийэм котоку суох буолар дьылыгар хайын күһүн суох буолбута. Ону уонна мин хайдах эрэ били чувствуйдуур эппин ийэм суох буолара буолуо ийэн диэн уонна үс аһынаммын эрдэ суох буолан хаалара буолуо аһа эрдэммэккэ ыалдьыбакка суох буолара буоллаар диэн ол ол туохха Биир дайааччын ол быыһа дьиэппит хайылыкка онно баран иһэммин ытыыбын, кэлэн иһэн ытыыбын. Онтон биир түүн арай ийэбин кытта туохтаһан кэккэлэһэ аттым. Мин походнайга ийэм оронуга сытым. Онтон арай «Хотуй тур тур» диэтэ. Аны турдум туох буоллуҥ мен? Тоҕо ытыһытаҕыный? Хата ыта онно ытыһытабын өйдөөбөппүн, оттон ытыһытаҕын диэн киһини туохтааҥҥын онтон чуустуйдур ийэм котокодоор били хотору бу ура туохтаан бу кыыс ытыһытарын диэн киммит көрдүм диэн ытаама хайама эһиги билин улааттыгыт Ини диэн курдук хайдары күргүйдэнэн аҥараахтаата Онон киһи олоҕо диэн отон отон дьылҕа хаан диэн баар буолла. Хороҕо отон эрдэ ылар, хороҕо отон бэйэтэ хайдах дьаһайарынан буолаахта. Онон дьэ мин дьэ эдэрдэр туох бар ыраһанаабын ылынаммын дьэ ити ийэм туһунан оҕолорбор это дьиэ кэргэн кинигэтэ бу дьиэ кэргэн онон эһиги эмиэ оҕолоргутугар эмиэ уруттаран хаалыахтааххыт Туох иһин онускулаһа бүтэрэллэрий? Туох иһин үрдүк үөрэҕи бүтэрэллэрий? Онон эһиги онно көмөлөһөҥҥүт эмиэ туораһан алаах буоллаххытына, хайдах да гыныҥытыны кыра оҕус. Ону манна хаччыта диэн төһөнүй да миэхэ бу алтуон баабылыстан ыстаты кырайым буолун буола туох буолбута дии отучча тыһыынча да хайтуойум биир пенсиям ыйдаах пенсиям 30 тыһыынча дии ону да биэрим оҕо да ийэбэр баар уоҕа ийэбэр да Онон киһи онно төннөнө хаччыны харыстыыллаһыахтаах. Онон биһиги оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр отой маннык хаалларар курдук ини кинигэлээх буолуохтаахпыт. Хас биирдии дьиэ кэргэн диэн. Онон эһигини ыҥырабын. Дьиһэтинник табаарыстар, дьиһинэн бүттүм. Махтал. Билигин Анастасия Михайлова мин ийэм барахсан диэн дьэ бүгүҥҥү ийэтин кинигэтин сүрэхтэниитигэр ийэҕэ махтал ырыатын бэлэх уунар. Оннук. Ийэм истиҥ тапталын иҥэриммит буоламмын, Ийэ сүрүтүн төрүтүн тупса турдун диибин мин. Ийэм намыын куолаһын иҥэриммит буоламмын, Ырыа тойук аргыстаах айан суолун мин туттум. Ийэм эйэҕэс нарыннан чытаттылар, Сырдык ыра санаата мин сүрэҕим төлөнө дууһамын ыраналаан. Санаа сарсыарда хаатын чараҥаларга ырыа чыычаах буоламмын өр ыллаан өрдөрбүн ити куйаас күннэргэ ходуһаҕа киирэргэ илгэ тыала буоламмын сөрүккэтэн астарга Ийэбэйэҕэс нарыннам сытамтарым Ийэбэйэлээх чоһун-мааны майгыта Ийэбэрэлээх сырдык ыра санаата Мин сүрэҕим төлөнө дууһам ыраната. Сырдык ыра санаата мин сүрэҕим төлөнө дууһамын ыраанала. Мин сүрэҕим төлөнө дууһамын ыраналаан. Махтал да барыгытыгар да. Дьэ, билигин бука бары экраҥҥа болҕойобут. Ол курдук Мииринэй куораттан Кыталыына Саввинова эҕэрдэтин ыытта. Үтүө күнүнэн күндү Элгээйи олохтоохторо, бу кинигэ презентациятын ыалдьыттара. Мин аатым Саввинова Кыталыына Владимировна. Мин Анастасия Михайловна иккис кыыһа буолабын. Бу ийэм кинигэтин таһаарарыгар элбэх үлэ бөҕө барбыта. Ийэм уруккаттан бэйэм олоҕун туһунан, дьиэ кэргэнин туһунан, оҕо сааһын туһунан кинигэ таһаарыахпын баҕарабын диэн уруккаттан биһиэхэ этэр этэ, санатар этэ. Ол курдук икки дуу үс сыл анараа өттүгэр материаллары хомуйан биэрбитим биһиэхэ манна электронный вариаҥҥа таһаарыахха диэн. Ону миэх биэрбитигэр наһаа өһөхпүтүм ийэм протокол эбээбит туһунан кыраны кыралаан материаллар бөҕөнү хомуйа сылдьыбыт эбит. Элбэх уһун баҕа бириэмэҕэ. Бу кинигэни оҥорорбор бэйэм аймахтарым туһунан, эбээбит эһээбит олоҕун туһунан элбэх билии диэххэ сөп. Аны эттэххэ биһиги эбээлээх-эһээбит, аймахтарбыт, мам ийэм бииргэ төрөөбүт балтыта, бырааттара ыарахан даҕаны олоҕу оҕо сааһа туораабыттар эбит. Ол иһин кинигэни ааҕар Ити буоллаҕына. Кыталыына Миинэйгэ оруобуна ити бириэмэҕэ ити кыыһын бириэмэннэ ити иккис оҕото кыыстаммыта былырыын. Аны били үс ыйдаах, үс ыйдааҕынан дьинди просто ыйдаах үчүгэй баайдартан кини талан киниэхэ анньыбытым библиотекарь үөрэхтээххин диэн да да давай оҥоруохха наада ини диэппэ хата оҕом кото-котон көмөлөстөҕө диэн эмиэ да онон дьэ киниэхэ отой улахан улахан махтал отой ол ийэ сылыгар миэхэ улахан тугу бэлэҕи оҥордугут диэн ытым махтаннаҕым дьэ оҕолорбор да Салгыы Дьокуускай куораттан Анастасия Павловна кыра уола Володя. Үтүө күнүн буолтун күндү биир дойдулаахтарым. Бу бүгүн биһиэбээбит туһунан Прасковья Афанасьевна кинигэтин сүрэхтэниитэ буола турар. Ото бу кинигэни ааҕаммыт биһиги эбээбит туһунан элбэҕи биллибит. Уонна ийэбин эҕэрдэлиэм этэ бу бэйэтэ сүүрэн-көтөн кинигэ кынна. Уонна бу дьоммор-сэргэбэр анааммын уонна ийэбэр в том числе анааммын кыракый музыкальнай эҕэрдэбин тириэрдэбин. Сарсыарда күнү тулалыыр эйгэм Үөрэ сонургуу көрсөрүн курдук Эйигин мин ыраата сылдьан Ахтарым ордук күүһүрэр, күүһүрэр Ийэм, ийэкэм, ийэкэм барахсан Туохтан да ордук күндүгүн миэхэ Ийэм, ийэкэм, мин дьолу олоҕум Эн бар буолаҥҥын көрөбүн. Илигирдик. Салгыы эмиэ экраҥҥа болҕойобут ол курдук Прасковья Михайлова, Анастасия Павловна улахан кыыһа уонна сиэнин эҕэрдэлэрин баһаалыста. Бүгүн биһиги Прасковья Афанасьевна кинигэтин презентациятын күннэрдии Махтанар этэ тылгынаҕа, Настаҕа, ийэбэр Павловнаҕа баар үчүгэй кэпсээни баҕар хаалабын. Уонна кырачаан сиэн кыыһын ырыатын истэбит, баһаалыста. Бу Паша кыыһа. Дьэ махтаныах хайый? Аһаа. Бу устуукара дьахатаммата. Аһаа. Салгыы Дьокуускай куораттан Никита Павлович Михайлов дьэбээтин санаатын эмиэ кыратык үллэстэр. Никита Павлович билигин Дьокуускай куоракка сиэннэрин көрөн олорор. Эмиэ экраҥҥа болҕойобут. Дорооболоруҥ! Биһиги өлүк туһунан эдьиийим уонна сиэннэр оҥойон кинигэ таһаардылар. Мин ийэм ыар олоҕо олорбут киһи. Оҕолоро саҥа борбуйдарга тоҕор кэмигэр соҕотоҕун иитэн муҥнанаахтыыр этэ. Бу ыарыһах киһиэхэ ыар сүгэһэр буолар. Саатын бииргэ төрөөбүттэрэ суох Тулаайах буолан эрэйи көрөөхтүүр. Дьон сэнэмэлин элбэхтик көрдөҕө буолуо оннук да быһыылааҕа. Онон сиэннэр эһиги элбэхтик бэйэ-бэйэҕитин көмөлөсүһэн өйөһөн олоруҥ. Чабарыгытыгар эҕэрдэ. Салгыы Дьокуускай куораттан Юрий Павлович Михайлов. Милая мама. Мыслям я навещаю. Полярная мгла. Ветер ровно стучится, Путь метель завела. К ней же ласковой самой Письмецо свои шлю. Мама, милая мама, как тебя я люблю. Над моим изголовьем наклоняешься ты, И смотрю я с любовью на родные черты. К нежной ласковой самой письмецо свои шлю. Мама, милая мама, как тебя я люблю. Улыбнись веселее, напиши мне в ответ, Ведь улыбкой твоею я на слуха согрет. Мне же ласковой самой письмецо свои шлю. Мама, милая мама, как тебя я люблю. Мама, милая мама, как тебя я люблю. Хамай кычыйыл ити куракка уонна хаамай элбэх иэннэрдээхпит. Кини хаамай бастакы сыал буолбута биһигиттэн. Онон хос сиэннээх өссө. Ырыаны Прасковья Афанасьевна наһаа сөбүлээн истэр ырыата эбит. Бу ырыаны Юрийга, Юрий Павловичка Анастасия Павловна үөрэппит ырыата, ырыатын иһиттибит. Салгыы Кутанаттан Мария Павловна Афанасьева дьаһанаатын үллэстэр баһаалыста эмиэ экраҥҥа болҕойобут. Үтүө күнүнэн күндү кинигэ сүрэхтэниитин кыттыылаахтара. Мин эдьиийбин Настяны бу ийэтин туһунан саҥа кинигэ суруйан оҥорон таһаарбытынан истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги аҕабыт Байбал туһунан кэпсиир буоллахха, кини үчүгэй майгылаах, күнү майгылаах үтүө-мааны киһи этэ. Биһигини аһара үчүгэйдик көрөн-харайан улаатыннарбыта, хаһан даҕаны улаханнык мөхпөтөҕө, эгэ кэлэн таһыйбатаҕа. Кыра эрдэхпититтэн окко илдьэ сылдьарын өйдүүбүн. Кини өбүгэлэрин дойдутугар тыйырбыкка оттуу барааччы сайын аайы үчүгэй айылҕалаах сиргэ сайыны быһа оттоон билигин ол наһаа үчүгэй өйдөбүл буолан сылдьар. Кини оттон мин ыллыырбын, туойарбын Эргиир этэ. Кэлин сиэннэрэ Шура, Туйаара ыллыыр, туойар оһуохайдыыр буолбуттарын көрөн, истэн эмиэ аһара астынар этэ. Кини бэйэтэ кыра эрдэҕинэ уончалааҕыттан оһуохайдыыр буолбут, ыһыахтарга этэр этим диэн кэпсээччи. Онтон сэрии кэнниттэн игин тохтоон улаханнык оһуохайдаабат буолбут этэ. Онно кини улаханнык сэҥээриллибэт кэмэ этэ диэн этээччи ол иһин оһуохайдаҕаны туохтаҕаны улаханнык буолбат кэмнэрэ баар этэ диэччи. Онтон ити сааһыран кырдьан баран эттуончика чугаһаабытыгар эмиэ оһуохайы дьэ оройуттан тутар буолбута. Биһини кытары хаста күрэхтэргэ сылдьыбыта. Ньурбаҕа Хатыыга тиийэн оһуохай күрэҕэр кыттыбыппыт аһара үчүгэйдик. Ону кини мэлдьи үчүгэйдик өйдүүр, астынар буолааччы. Онтон мин биэс оҕолоохпун, сэттэ сиэннээхпин, балтым Рея икки оҕолоох, түөрт сиэннээх. Оттон аҕабыт олоҕун биһиги оҕолор Иккис кэргэниттэн Тулхан кыыс ити иэннэрдээх, Уонна аҕабыт тойуксут оһуохайдьыт буолантан бары даҕаны тойуктуурбутун, ыллыырбытын, отон үгүс иһиттэххит ити. Көрөргүт курдук бары кустуура үөрэхтээх курдук быһыылаахпыт дии үксүлэрэ. Ол иһигэр мин эмиэ оннук оттон үлэлээх-хамнаан пенсияҕа таххан олорор буоллаҕым дии. Салгыы Анастасия Павловна ийэтинэн балта, Кутанаттан Наталья Владимировна Иванова. Ийэ туһунан кинигэ тахсыбытынан долгуйа үөрэ аахтым. Бу кинигэ биһиги эдьиийбитигэр Борускуобуйаҕа анаммыт. Бу кинигэни ааҕан мин наһаа долгуйдум, мэктиэтигэр ытыыстым. Особенно бу чуккуһугэр хаччыбыт баар үчүгэйдик олорун иһин диэбиттэрин ааҕаммын ытаатым даҕаны. Кинигэ кинигэ таһаарбыт эдьиийбитигэр Анастасия Павловнаҕа улахан-улахан барҕа махтал. Кини ийэтин туһунан бу сырдык өйдөбүл таһаарбытыгар махтанабыт. Кылгастык бу эдьиийим Борускуобуйа туһунан ахтан аһарыам. Мин эдьиийим Борускуобуйа наһаа кэрэ сэбэрэлээх, нарын дьахтар этэ. Куруук мин дьоммор кэлэн чайдаан олорон ааһааччы уонна эбэһээт ыалга барарыгар миигин илдьэ барарын куруук саныыбын. Ол кинилэр кини мин ийэбинээн Дьокуодуматтан төрүттээхтэр. Онон Дьоҥкуодума төрүттээх Дьокуотаттан төрүттээх ыалга Михайлов Борис Васильевичтаахха куруук барара. Онно эбээ Маайалыын куруук эһэргэһэрэ. Оннукта билигин ити кинилэри ийэлэрэ Максимова Фатина Иннокентьевна куруук ахтар, эн эдьиийим Борускуобуйаны куруук батыһа сылдьар этиҥ диэн. Тоҕо эрэ миигин куруук илдьэ сылдьара, кини сылаас илиитин мэлдьи саныыбын, куруук ийэтэ сылдьар буолара, иистэнньэҥ бэрдэ, кини тикпит былаачыйатын мин элбэхтик кэппитим буолуо. Чэ уонна кинигэ таххыбытыттан олус долгуйа үөрдүм. Таакыйап Володя кыыһа эдьиийим балааһаны балааһа ол ырааҕынан уруубут диэххэ троюродная курдук. Үс ханан да тугунан да уруубутун билэхтээппит. Мин ийэм 14 оҕоттон хобус-саҥата хаалбыт, онон эһэбит эбэбитин кимнээхтэрин да оччо билбэппит. Мин ол эбэм аатынан Настааһы, аҕам ийэтэ эмиэ Настааһы, ол уна чиэс почетун миигин эмиэ Настаа диэн ааттаабыттар. Итинник. Дьэ бу кэлбит бары истиҥ тылларга холбоһон, долгуйан, үөрэн туран Анастасия Павловна барыта үчүгэй диэн ырыатын эмиэ бэлэх уунар. Олоххо оттон араас-араас буолар. Николай Владимирович, пожалуйста. Олоххо араас-араас буолар, окунан билимин туох диэн олохпор вперед Оннук сылдьар соҕус курдук. Отон да Настя туудаһар Аха. Ол үчүгэй диэн ырыаны ол уһун харыһы билээн ыллыыбын. Онон ити дьэ билигин туох-туохпут. Күн ото сып-сылаас, күөх халлаан ып-ыраас, үчүгэй, үчүгэй, барыта үчүгэй барыахан мин бэйэм саас күнүм, мин бэйэм үрэбин, үчүгэй, үчүгэй, Кичи кыһым бу куораттан кэлэн ыалдьытты сылдьар. Онон эмиэ кини манна тутаах эмиэ ити кинигэ тапхарыгар аһара көмөлөспүтэ, кини сүүрбүтэ-көппүтэ, ол апсиэк диэнигин ол типографияларын кэпсэтэн-ипсэтэн кини дьэ дьоһуннаах дэн үлэлээбитэ. Тайым ханаан аттанаасар тайым. Дорооболорум. Биһиэбит баҕаһынаатын толорон Ти ийэтин туһунан кинигэ таһааран баҕарбыт аратта. Онон киэн этэр этэ. Онон биһиги оҕолор көмөлөһөммүт бу хаҥа дьылаҕа иннинэ тахсыбыта. Кинигэ наһаа үчүгэй отун редакция редактордары кытары кэпсэтэн манна Леге Марина Терентьева, Спиридонова көмөлөөн редактордарга көрдөрөн, көннөттөрөн бэчээккэ биэрбиппит. Кинигэни редактор редакцияда олорон ырыа ытыыбын бэчээттиибин аны ытыыбын онтон көннөрөбүн эмиэ ытыыбын уйан туох баай кинигэ ыарахан баай кинигэ холобурун эбээбит олоҕун иһин аахтахха ыараханнык толорбуттар эбит ийэбит ханаатын хитэн-хотон кинигэ таҕыста бары үөрдүбүт аймахтар эмиэ бары наһаа үөрдүбүт чүөбээ кинигэ таҕыста диэн холобур эбээбит туһунан отой аҕайаҕа билэр этибит эрдэ бараахтаабыт буолан бэппит даҕаны диэбит курдук. Онон ийэбитин эҕэрдэлиибит. Ийэбит маладьыас. Итиспитин, итиспитин эҕэрдэ. Махтал Настя. О, хыллаан дьон ортотугар даҕаны. Итиннигэ киһи оҕолоох буолан дьоллоох буолтоҕолор. Онон киһи борто дойдуга олорор буоламман оҕолонон, сиэннэнэн олорон туохтан толордук туох дьоло баар буолуо диэбит курдук. Дьэ, бүгүҥҥү истиҥ, иһирэх күнүнэн Анастасия Павловнаны Элгээйи нэһилиэгин аҕа баһылыга Павел Анатольевич Григорьев эҕэрдэлии кэллэ. Онон бу бүгүҥҥү истиҥ кэрэ күнүнэн баһаалыста дьэ эҕэрдэнин тутуоххайын. Павел Анатольевич баһаалыста. Ытыктабыллаах Анастасия Павловна, күндүман ыалдьыттар, эгээнэлигин олохтоохторо. Бу кинигэ таһааттарбыккыт үрдээҕи үчүгэй, ыйааҕа махтал диэн. Ыйаҕа бу эдэр көнүөннэргэ биһиэх улахан холобур буолар. Төрөппүттэрбитин, эбээлэрбитин, эбээлэрбитин өйдүү саныы Уонна бу семьяҕытыгар дьиэ кэргэҥҥитигэр улахан бырааһынньык бүгүҥҥү күн кинигэҕэ түһүрэхтэммитэ. Эһиини уонна бииргэ төрөөбүттэргитин, иһиэннэргитин өссө төгүл итиисин эҕэрдэлиибин. Уонна бу махтал хоруйбутуттан кыратык ааҕан иһитиннэрээр гынабын. Ытыктабыллаах Анастасия Павловна, Элгээйи олохтоох дьаһалтатын аатыттан эйигин, нэһилиэкпит бочуоттаах олохтооҕун, киэн туттар алгысчыппытын, культура бэтэрээнин, улахан дьиэ кэргэн ийэтин, эбээтин, Ийээ махтал диэн кинигэҥ дьоҥҥо-сэргэҕэ сүрэхтэнэр бэлиэ түгэнинэн эҕэрдэлиибин. Тыйыс тымныыны, өҥүрүк куйааһы тулуйан, араас олох очурдарын туораан, саха норуотун үйэлэри уҥуордаан саха гынан ааттата сылдьар күн күбэй ийэлэр буолаллар. Эн оннук күндү иккиһигэр барыммат махталыҥ туоһутунан бу айан оҥорон күн сирин көрдөрбүт кинигэҥ буолар. Кытаанах дьылҕаҕа бас бэриммэккэ, оҕолоругар тапталынан кынаттанан дьоллоох олоҕу олорбут, киэҥ аймах уруу тэниппит саха боростуой дьахтарынан олоҕу үтүө холобур буолуо диэн бүк эрэнэн туран тус бэйэҕин, дьиэ кэргэҥҥин эҕэрдэлиибит уонна махтанабыт. Махтал. Билигин эмиэ музыкальнай эҕэрдэ ол курдук Дмитрий Фокинов баһаалыста сыанаҕа көрсөбүт. Дмитрий Фокинов эмиэ бүгүҥҥү истиҥ күнүнэн ырыа истиҥ кэһиилээх. Хаҥан бу кинигэтэ тахсыбытыгар наһаа үчүгэй аахпатах дьоннор өссө ылаҥҥыт ааҕаарыҥ. Бу хаҥаһым олоҕун туһунан ити барыта кини ийэтин ийэтэ барбытын кэннэ ийэ оннугар ийэ буолан ити дьоннорун барытын көрөн-харайан оннук олорон ааспыт хаҥастаахпын. Ыраах сылдьан дойдубун ахтан санаан кэллэрбин Дойдум сылаас салгына уон уурул курдуга Мин төрөөбүт төрүт буорум, мин арыылаах алааһым, чээлэй күөҕүнэн чэлгийэн, үгүс үйэ үлэ тур. Ама умнун дуомин, үрдүк сырбын томторбун, ынаҕылык суолунан, сүрбүт көппүт кырдалбын. Мин төрөөбүт төрүт буорум, мин айылаах алааһым, чээлэй күөҕүнэн чэлгийэн, үгүс үйэ үлэ тур. Ахтылҕаһанна хааласпар, арыылаахпар кэллэрбин, мэник саастарбын ахтан өрө ыллыбын. Мин төрөөбүт төрүт буорум, мин арыылаах алааһым, чээлэй күөҕүнэн чэлгийэн, үгүс үйэ үлэ тур. Мин төрөөбүт төрүт буорум, мин арыылаах алааһым, чээлэй күөҕүнэн чэлгийэн, үгүс үйэ үлэ тур. Үгүс үйэ үлэ тур. Дмитрий Фокинов, махтал. Салгыы дьэ сыанаҕа ыҥырабыт Маргарита Федоровна Анастасия Павловна истиҥ дьүөгэлэрин уонна көмүс саас саастаах түмсүү аатыттан Светлана Петровна баһаалыста сыанаҕа тахсыаххайын. Тиийэннэ. Күндү. Это Убаастабыллаах Анастасия Павловна бүгүҥҥүттэн үөрүүлээх кинигэҥ тахсыбыт күнүнэн ийэҕэр анаан кинигэ таһаарбыккынан үөрүүлээх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Уну бу уһун баҕайыны кылгат диэтэ. Кылгастык. Аллаһа дьиэҕэр дьол-соргу күлүм күнэ өрүү сандаара тыга турарыгар, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ уйаҕас тапталларыгар сууланан, бар дьонуҥ сылаас сыһыаныгар уйдаран, 100 сааскар дылы таптыыр кэргэҥҥинээн уйгу-быйаҥ олохтонон уһуннук олороргутугар, олох үгүс үөрүүтэ, олох эгэлгэ дьиктитэ. Олох араас абылаҥа эһиэхэ эрэ ананарыгар. Үрдүгүнэн үргүөр үргүйбэтин, анныгынан аргыай аргыар аргыйбатын. Эҕэрдэни кытта нэһилиэк аҕа саастаахтарын ааттарыттан. Бастабыллаах Анастасия Павловна уонна бүгүҥҥү күн ыалдьыттара эһигитини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн биһиги Хааллыктаах хаамаайылар ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Ити олороллор кыргыттарым. Билииммин кырдьаҕастартан көһөммүн өссө атын группаҕа баран турабын. Уонна дьэ биһиги бу бүгүн үөрдүбүт-көттүбүт кырдьык хаамай бастаан бу биһиги хаастаах дьоннортон бастакыннан ийэтин туһунан суруйбут киһибит кини буолар Настя. Онон биһиэхэ бу ааһарбыт дьоҥҥо премьер, онон биһиги эмиэ бүгүн аһара кини ийэтин туһунан ити иһиттибит, бу кинигэни өссө ааҕыахпыт, уонна бэйэбит эмиэ ийэлэрдээх дьон буоларбыт быһыытынан эмиэ долгуйа уонна оттон ийэлэрбитин ханаан эмиэ харахпыт уута оттон хайдах кинилэр олохторун эмиэ ханаан эмиэ токкуйга түстүбүт. Онон биһиги эмиэ оҕолордоохпут, сиэннэрдээхпит, эмиэ кинилэри эмиэ хачайдаан, кинилэри эмиэ бу Анастасия Павловна уруйбутун курдук эмиэ биһиэхэ эмиэ эмиэ хайдах эрэ санаалар киирэн кэллилэр. Онон биһиги Настябытыгар улаханнык махтанабыт уонна оттон даҕаны биһиги Настябыт отой чахчы чаҕылхай киһи, кинини киһи көрдөҕүнэ киһи үөрэр-көтөр, хомуйа сырыттаххына олох үөрэ түһэҕин олох. Киһи олох күлэн-халан, этэн-тыынан, олох хаамыа да суох киһини хаамтарыах курдук, сүүрүө суох киһини сүүрдүөх курдук. Онон дьэ биһиги хаалыктаах хамаайыла бииргэбит диэн төһө кыахпытынан бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэн, өйдөсүһэн, үөрүүбүтүн, хомолтобутун барытын бииргэ бииргэ сылдьыахпыт уонна ол курдук атын да нэһилиэкпит дьонугар премьер буолуохпут диэн эһиэхэ этэбин. Онон Настябытын наһаа таптыыбыт, хайгыыбыт уонна кини оҕолоругар махтаммытын курдук кини оҕолоругар эмиэ биһи махтанабыт. Онон оттон өссө киэргэйэһириттэн диэммит Настябытыгар бу үчүгэй баҕайы дьэ бу маны кэтэрдэҕин да. Дьэ Настя бэйэтэ били хоту дойду киэргэлин тиктибитэ, биир уолаба хахалы ытан хаха кыргыттары оҥорбут киэргэллэрин эмиэ кэтэрдэҥээһэбит, уонна ырыалатабыт, уонна ытарҕала, устума чэ бу мануллаха маами ытарҕала, онон дьэ кини биһиги Бу подарокпытын кэтэн өссө элбэхтик ыллыа-туойуо, дьону үөрдүө диэммит бааһынаабытын Дьэ, махтал, махтал. Анастасия Павловна бу дьиэтин чугаһаа диэххэ кэрэ тыллар бүгүн эн бу кэрэ киэһэҕэр эмиэ эбиллэ санаа саппаҕыра турдун. Инньэ диэн туран бу эн бииргэ ыллыы туойа сылдьар алааһыҥ кыргыттарын, уолаттарын аатыттан бу мозаика хартыынаны бэлэхтиибит. Бу Чикачок уруһуйа эбээ сиэнинээн диэн. Ону туттарабын көҥүлээн. Анастасия Павловна Сергей Афанасьевич Зверев түмэлин үлэһиттэрэ эмиэ эҕэрдэлээн тураннар, эмэй бэлэхтэрин бу ыыттылар. Маны чаҕыһыр унааҕын дьиэҕэрди. Уонна онтон биһиги Оһуор култуура киинэ баар-суох бэтэрээн үлэһиппитин, мэлдьи биһиэхэ култуурабыт киинигэр хайа да кэмҥэ, хайа да түгэҥҥэ кэлэн биэчэрдэргэ туттар, кыттан, бэйэтин ырыатын бэлэхтии турар киһибитигэр, саамай убаастыыр, баай уопуттаах киһибитигэр эмиэ кэллэктииппит аатыттан итии истиҥник эҕэрдэлээн туран сэмэ бэлэхпитин туттарабыт. Анастасия Павловна эҕэрдэлиибит, кырдьык наһаа үчүгэй истиҥ кинигэ тахсыбыт. Киһи кырдьык харах уута суох кыайан аахпат кинигэтэ. Наһаа истиҥ. Онон өссө төгүл эҕэрдэлиибит Павловна. Махталбыт аан сиэмэлээх, хойуттуллар куорсуннаах, өр-өр сылларга иитиэхтээн сылдьыбыт санааҕын бу кинигэ гынан таһааран оҕолор улаатан, көмө-имэ буоланнар Анастасиялаах, Кыталыына чахчы дьиэ кэргэҥҥэр аймахха наһаа үчүгэй бэлэх. Ууруллубут уоруллубаппыт. Онон махтанабыт, эйигиттэн үтүө холобур ылабыт. Молодец, этэрин курдук вперед диэччи да. Уонна вперед, уонна ити кинигэни ылан ыла санааҕын хайаандаҕын. Чахчы өссө киинэде турар курдук. Наһаа үчүгэй сюжеттардан интириэнэ баҕайы Онон ааҕыҥ аһа. Халгы бу Анастасия Павловна түөлбэтиттэн эмиэ эҕэрдэлии кэллилэр. Ол түөлбэ олохтоохторунан Ытыктабылла Анастасия Павловна, эйигин күн күбэйиэҥ Прасковья Афанасьевна Михайлова олорон ааспыт олоҕун туһунан ийэҕэ махтал ахтыы кинигэҥ күн сирин көрбүтүнэн эҕэрдэлиибит Эрчим Бүөлбаатыттан уонна бу Кинигэҥ кэлэр күнчээр ыччакка, оҕолоргор, сиэннэргэр, Михайловтар халыҥ аймахтарыгар олус туһалаах буолуо дии саныыбыт. Уонна баҕарабыт эйиэхэ дьиэ кэргэҥҥэр кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу. Эрчим түөлбэ олохтоохторо. Уонна кыраһым элбэхпитин. Активнай, Анастасия Павловна. Маны бу устубуттарын бартын дьэ дьоннор бэрһэргэ бэр ыыталыым буоллаҕа дьэ хайдахтаах курдук ийэм барахсан туһунан ээ да кинигэм таххыбытар үөрүүбүттэн просто тох барды кэлбитэ хасыныгар просто бойон турдум даҕаны ыстаммытым туойдаах лааска Марпаҕа Марпа котокотой дьэ тылбын быһа көрөн истэн ити кинигэ таһаарбытын сразу кинигэбин кинигэ ууммутун тоойум мэ бу кинигэбин эйиэхэ уонна бу музейга биири биэрэбин уонна эйиэхэ биири биэрэбин туттарбытым Онтон Людмила Волана өссө ол иннинэ кини иннинэ көрдөспүппүн уонна медиа баһаалыста диэбитэ үөрүү бөҕө отойда. Хайдахтаах курдук ол мин били манна диэн эттэххэ тыл үөрэҕэ суох киһи удьу-будьу диэбит киһи буоллаҕым диэн. Онон ничего туох буолуоҕай ол көрөн истэн ити үрдээх үчүгэй ханаабар үчүгэй. Уонна кинигэм буолла аһара халыҥ буолбатах. Һыттык анныгар да һытаҥҥынааҕахпын һөөп түүн кылгас кылгас онон хайдара били чэпчэки соҕус дии санаатымнан онтун таххыбыттан просто бэйэм да дуоһуйдум уонна ийэм барахсан көрөн олороро хайдахтаах курдук кэлэн инньэ диэн инньэ диэн туран мин Людмилаҕа эмиэ дьэ ийэтэ котоку хобус соҥотох уон оҕотун улаатынартаан киһи харыкынаттаабыт чүөчэ тойда билэрбэҕэ буоллаан дии Людмила Котокугота биир кинигэбин ааттаан суоллаан туран туттарарбын көҥүллээн. Анастасия Павловнаны итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран, эбэй бэлэхпин туттарарбын көҥүллээн аһары аһары долгуйан хаалан баран Уонна иккитин уонна манна туохха библиотекаҕа кэлэммин эмиэ кинигэбин кэттэлээбитим биэрбитим уонна дьоннор аахтыннар маннык көрдүннэр иһиттиннэр диэн уонна өссө өссө икки кинигэ наада диэбиттэрэ. Улууска туохха наадыһынан икки кинигэбин аҕаллым. Баһаалыста ким Татьяна Афанасьевнаҕа оны туттарбын көҥүллээн. Улахан уорталаах үһү. Маннык били кинигэни буолланы туохха республика биллэрэллэр бу. Онон үбэһээтин биэрдэххинэ дьэ били үйэлээх буолар үһү. Манна эмиэ хаалладым библиотекаҕа. Уонна өссө бу кинигэни буолан республика биллэрин курдук бу эмиэ киниэхэ биэрэбин. Баһаалыста Татьяна Афанасьевна. Ага. Онон дьэ манна кэлэн дьүөгэлэрим барахсаттар мин үөрүүбүн, көтүүбүн отон үлэсчибиккитигэр туох таһара махталтан махтал буоллун уонна отон ийэ барахсан диэн отой үрдүктэн үрдүк буоллаҕа дии. Дьэ итинник. Эрэ билин хаатыска күһэбит Анастасия Павловна кытта кэлбит дьоннор бука бары дьэ үчүгэй баҕай истиҥ көрсүһүүннэн хаартыскаҕа үөһээс туххары түһэн хаалыаххай.